Oh, naira ka? Kay, when you grow up, buy a big house, ha? Ha? How about, kay ano yung ngayong balay guti ay? Ayan na pagtangis. Ako nandiyan na balay kaguti-guti. Kay pagdako mo, when you grow up, buy a big house, ha? Ha? Kaya papa, iniiyak yung pili na balay. Nga